Salve a tutti ragazzi e bentornati su Oggi è arrivato il giorno Ce l'abbiamo dalla vita probabilmente sono pure scaduti scaduti sono scaduti no Aspetta come si legge la data no aspetta e scadono 2016 05 maggio no non è 7 maggio Maggio prima maggio giuglio luglio 7 luglio Ma tu sei sicuro guarda che facciamo vedere la data si perché il mese si legge prima ma che cazzo te l'ha detto ma si che è così Scusa perché l'anno sta qua allora Senti non me ne frega niente tu stai evitando solo il problema principale il problema sono questi che sono pesci morti sblocca il fuoco Ah ci sta il fuoco Guarda i pesci morti sono pesci morti Pesci morti thailandesi allora a ci hanno detto che fanno veramente schifo ha detto No Lo apriamo quando quando si dice Se uno fa meno 25 non l'abbiamo mai provato che molti hanno detto voi tirate a caso adesso adesso Ma vediamo se tiriamo a casa tutto il torneo Ogni chi perde si becca una manciata di questi e chi fa meno manciata un pesci E' la madonna un bel tanto fa schifo tanto che la manciata ma non c'è sta anche la l'almanda perché sta scritto Giappones angiovis, sugar, sesame, maltose, starch, syrup, salt, seasoning Vabbè duello Quindi Ogni sconfitta Ogni sconfitta Attenzione che qua si rischia eh tutto il torneo quindi alla meglio di tre Grazie tu Questo è il mio grazie signore grazie Vieni qua, vieni qua, ci sta, ci sta, ci sta, ci sta, ci sta Ah fa culo Bastardi La perfezione proprio Quindi io non devo perdere questa volta Anche se mi ha messo a dura prova in live Mi ha messo proprio a dura prova Anzi se venite in live sempre il martedì e il mercoledì eventualmente sull'invidia channel Eh ma comunque non servono a niente queste cose qua Chiede Mo te lo dico Papirabim pam pim pam Nooo Cazzo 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 Prendi qualcosa Anna che culo di merda Va risali Zitto zitto mi stanno salvando la vita No Wow No Madonna ragazzi Madonna che cosa è capitato Buona così Ah ma è proprio del granchio Mo ci ho fatto caso Eh Buona mamma Noi dai Bello bello questo tiro Mi sa che qualcuno mangia Io non voglio mangiare quello schifo A me sapete l'unica cosa che mi preoccupa veramente Che quella roba secondo me arredersi gli piace Culo Vabbè Dici che mi possa piacere Sì a te piace certa merda Non lo so Non lo so ma la cosa Comunque se condini così perdi Eh lo so Ma tu hai già preso il verde Sì Però Guarda normalmente avrei tirato qui Ma non me la sento Non me la sento So che loro staranno Merda Ok Loro staranno sperando che qualcuno di noi sbaglia Eh sì Cazzo che mi frega No mamma mia Mi stai ricoverando Sono assorata No Cazzo Poteva risalire C'è una festa estrema in ballo qui Morco Giuda Ma ti rendi conto che mi stai superato Eh tu hai superato Che pezzo di merda Che tiro fa Devo fare questa A meno che non voglio proprio tentarla No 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 Troppo pericoloso Dai Qua O la va O la spacca Ultima palla Ma è l'ultima palla per me No No Meno 25 E vince pure Vince Vince Due volte devi mangiare Due pesci perché hai fatto No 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 Guarda la telecamera C'è tanta gente che ti stava guardando Due pescetti perché hai fatto Meno 25 Io quando è proprio schifo Non lo so se ce la farei No L'odore è disumano Ci sono pesci L'odore è disumano E Alice ci sono ricette Riesce a metà fuoco sto cazzo matto Vabbè ragazzi è un pesce È un pesce morto Te ne devi mangiare due Ma vedi come te lo dico Il secondo Ma guarda è bello No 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 Prima e il secondo Prima e il secondo No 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 Eh eh No ma è infattibile No me ne frega niente L'abbiamo detto Tutto il torneo È infattibile Tutto il torneo Io devo vincere sempre e comunque Eh sì vabbè No ma che fai sputi tutto Anzi il sapore arriva lo stesso È brutto proprio È infattibile L'odore fa schifo Sembra è pesce morto E non è infattibile Mi puzzano le mani di pesce Porca merda A me guzzo il fiato Gioca a nuovo livello Madonna Livello casuale Nuovo lavello gioco Mi devo infilare la testa Oh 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 Gufo contro gufo Ah che però che culo dai Ah non è possibile Eh va buona Addio Questo giro mi sa che muoio Muoio malissimo Ovviamente dove me lo metti Eh te la puttana di Eva Come faccio ad arrivare lì sotto Tanto ci arrivi C'hai culo Tira a cazzo Tanto ci arriva Poi dice che Sì vabbè Dai dai Fai un zacco di bundia Così Almeno mi sale il per due lì Ottimo Arriva il per due Oh la miseria Ma non ho fatto un cazzo Che caspito faccio qua Dai Vai colpo zen Saluto Uguale a te praticamente Porti da 33.000 a 33.000 C'è qua Quando si tratta di mangiare pesci morti La sfida è aperta Madonna che dolore che mi sta facendo Che culo Oh Potevo Potevo fargli male Invece ho ridotto il danno Madonna qui Poco Poco Attenzione Madonna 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 Porca puttana Che t'ho fatto Ma dove devo presentarmi io Ma dove mi devo presentare Che culo sfondato Ma guardiamo il replay un attimo Si guardiamolo perché C'è ragà Io alzo le mani Pesce Pesce morto Pesce morto per te Almeno fammi ci mettere in mezzo Con una nozzolina Perché secondo me Mangiare con le nozzoline Scusa Mangia una nozzolina da sola Fa schifo tanto che questo E' merda Quanto sto godendo Guarda quanto sto godendo Questa è la sfida più bella in assoluto Tanti like per Reddits e Synergo Che mangia merda Perché Perché io sto sopra di giusto 100.000 punti Non posso farci niente Mi hai giocato bene Mi hai giocato bene Non ci posso fare niente Se tu sei scuro Ma che è Stiamo a fare la sfida uguale Madonna che mo ti faccio Ti fulmino Bello sto livello Oh Quando mi vieni Non ci arriverai mai là Sappi Bastardo Ridi Ridi Oh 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 E qua è tosta Vuoi fare una cosa troppo pensata Ti dici Ti uscirà male Uff Porca miseria doveva andare d'altra parte però Avevi capito no La mia Almeno Oh Mamma mia Partitona ragazzi Partitona Ma li sentite Li sentite gli aliti Dai sono alito Forca puttana No No Che tiro di merda Bene Io devo Devo assolutamente Spiegare questa cosa A miei ragazze Quando torno a casa stasera Sennò quella Pensa che l'ho tradita Con una seppia Ah Ok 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 Bah Ci provo Tanto Con quello che hai Guarda Che merda Guarda Guarda che l'ho rischiato Ho rischiato il pescetto Ma hai rischiato tanto Ho rischiato il pescetto Io devo fare Tutto l'interno Senza mangiare i pescetti Mi deve stare di pescetti E Allora Così Ok ho recuperato qualche punto Però secondo me I pescetti Stai avanti Stai avanti Non va bene così I pescetti tolgono interesse Alla sfida Ti posso dire Perché Perché stiamo evitando Sì Perché nessuno fa le cose coraggiose Non fa ancora la storia La conosci Con la cosa coraggiosa E mo che cacchio faccia di coraggioso Io qua Potresti mangiare un pescetto Di coraggioso Che sto a dove di Dai ci arrivi Dai zitto Che tu porti sfiga Ogni volta che lo dici Sposti in te Ti rivella Ragazzi Non c'è Era tutto pensato Era pensato Per fare quella cosa lì Non c'è verso Ha proprio un culo Rotto Dai però Dai Ragazzi niente Cioè è la Due pesci Deve mangiare il gasto Giro Ditemi se Ditemi se non è la partita Più sculata Che abbia mai fatto Con i pescetti Che schifo Dammi un pesce Prenditi Puoi pure No no Tanto è uguale Come mangiarsi due pesci Dai però dopo il moli Devingoia 272.138.000 Il vostro Redex Vince la prima partita Ma questo è un torneo Fatto di pescetti Marci Attenzione Quindi La prossima sfida Altri pesce Hai scoperto che son buoni Mo ti stanno a piacere un po' No questo era meno Cioè Sembra una merda eh Era meno marcio Era meno salato Vai forza Team Redex Allora in base Manco un pescetto Manco uno Eh la prossima Penso di si Ma vista la giornata Direi di no Allora in base Allora in base La prossima sfida